Na momentonan aki, nos ta bai papia over di dje aki, nos ta bai pa e, laga nos bisa, e di dos fase, despues ku nos a analisá tur e sifranan i bini ku un kampaña ku ta hopi mas dediká. Kiko ta e kampaña ku ta dediká? Un parti di dje, na final, ta bai riba e gruponan ku ta mas vulnerabel, pasobra bo ta mira ku ta riba nan bo tin ku bai enfoká. I di otro parti tambe, nos ta bai papia awor aki over di dje, ta e gruponan di muchanan entre 5 pa 11 aña. Nos ta trahando e programa kuminsá pa muchanan entre 5 pa 11 aña tambe wòrdu vakuná. Nos a kuminsá promé ku e grupo ku ta mas vulnerabel bou di nan, ta muchanan ku tin sierto malesanan, ku ta hasi nan hopi vulnerabel pa komplikashonnan di e malesa. E programa a kana ya 2 weekend pasá, kaminda e muchanan mas vulnerabel por a pasa, kaminda algun di boso mes, boso otro talentonan sintá aki nan a aportá na esei. Esei a kana hopi bon i awor ku nos ta preparando huntu ku e Departamento di Salú Hubenil i huntu ku e schoolbestuurnan pa kuminsá ku e kampaña di e kampaña di informashon kuminsá kaba, pero pa kuminsá vakuná muchanan djasabra o e djasabra riba 6 dia 26 i riba 12 di mart. Laga mi splika even kon nos a disidí di hasi esaki. A base di informashon ku nos a haña di Departamento di Salú Hubenil i tambe di dienst di komunikashon di gobièrnu, nos a skohe pa un programa di informashon dediká pa e mayornan. Es desir, no sali den prensa solamente grandi i bisa bo tin un programa, because that's more of the same. Nos sa ku esei su efektividat ta baha, pero aserká e mayornan. Es desir, nos a traha formularionan, a traha un link i a base di esei ku formularionan ku mayornan mester tuma nota di dje, formularionan di informashon pa zowel e mayornan i e muchanan. Dokumentonan nesesario, es desir, pa nos sa e salú, e nivel di salú di e muchanan. Pa tin tambe un informashon bon pa e mayornan i nan tambe por duna nan outorisashon. Tur e formularionan nos a pone available riba un link i huntu ku e schoolbestuurnan ku nos a tremendo kooperashon di nan e informashon ei a kana di team di vakunashon via gobièrnu pa e bestuur di skolnan i esei a wòrdu mandá pa e mayornan. Pa e mayornan haña a base di esei informashon via e schoolbestuur, ku tur trankilidat nan tuma e informashon ei, les'é bon i despues di esei yama call center 9345 pa nan por bini na remarke i haña e, e datonan nesesario i dia nesesario pa nan por pasa.